Үмүт үтүө сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторон эһиги саамай эрдэһит саҥа күн биэриигэ холбоннугут. Бүгүн студияҕа үлэлиибин ытааччы Дайа Барашкова уонна бу үтүө сарсыарданы биһиги биһигинниин тэҥҥэ көрсүн диэн ыҥырдаҕым буолуохтун. Кэлбит күн үгүс кэрэ кэпсээн киһилэнниин үтүө үгүс үтүөнү үгүһэрэ сырдыгы сахтын диэн ыҥырдаҕым буолуохтун. Бүгүн өрөбүл күн субуота, тохсунньу, сүүрбэ күнэ. Онон ханна да сырыттаргыт, ким үлэҕэ буоллун, ким сынньалаҥҥа буоллун, бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ үөрүү-көтүү эрэ аргыстаах саҕаланнын диэн ыҥырабын. Оттон үүммүт күҥҥэ, күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый итиэннэ кэлэр күннэргэ хайдах халлаан туруоҕун тускул анаартыттан истиэҕин. Үтүө сырданан телевизоры көрөчүлэр. Бастан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна саҥа сылы саҕалааччы Таҥха хаан ыйынан эҕэрдэ буоллун. Тохсунньу ый 18 түүн 12 чааска, ол эбэтэр тохсунньу ый 19 күнүгэр сүүрүгүттэр бары киирэллэр. Сүүрүгүттэр киирбит күннэригэр хайаан да былыт кэлэн кыраһалыыр, ити суолларын сабар диэн буолар. Тохсунньу ый 19 күнэ толору күн уу, кран уута, өрүс да, күөл да уута барыта сибэтиэй буолар. Ол иһин бу күн ууну хаһаанан ууран кэбиһэллэр, ыарыйдахтарына бугуунан эмтэнэллэр. Бу күн хайаан да сибэтиэй уунан дьиэлэрин, хотоннорун, сүөһүлэрин ыраастыыллара, арчылыыллар, кэлэр сылга дылы этэҥҥэ туралларыгар көрдөһөллөр. Билигин Крещенская купель диэн үгүс сиргэ ойбон тэһэн сөтүөлүүллэр, ыраастаналлар. Ол кэлиҥҥи кэмҥэ үгэскэ кубулуйан эрэр. Бу күн хайаан да ойбоҥҥо түспэтэх да киһи дууштанан, баанньыкка сылдьан суунара, ыраастанара сөп. Сүүлүгүттэр тахсыбыт кэмнэригэр улаханнык айдаарар табыллыбат. Ити кэмнэргэ хайдах сылдьаҕын да, сылы быһа оннук ааһар дииллэр. Бу күн остуол толору астаах буолуохтаах. Тохсунньу 20 күнүттэн 25 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүл күн түүнүн түөрдүн аҕыс биэн икки ыраас тымныы буолар, күнүһүн түөрдүн түөрт түөрдүн үс ыраас тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдээҕин чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-39, күнүһүн 37-35 градус тымныы буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр түөрдүн түөрт түөрдүн сэттэ, күнүһүн түөрдүн биир түөрдүн, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 32-31 уонна күнүһүн 32-31 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу киин улуустарга бу сэрэдэ күн эмиэ күүстээх тыал түһээри турар, сөкүүндэҕэ 11-12 метрэлээх. Онон өрүскэ айанныыр уопсайан айанныыр дьоҥҥо тибииттэн сэрэнин. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥэ 439 40, күнүһүн 39-38 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 425-30, күнүһүн 26-31 градус буолар. Юна бопторунньук күн эмиэ манна Бүлүү эҥэргэ эмиэ күүстээх тыал түһэр, ааспыт нэдиэлэҕэ эмиэ түспүтэ, буһа-тура түһэр. Болус кутталлаах, тоҕо диэтэххэ өрүскэ эҥин сылдьар дьоҥҥо тибии түһэн биһэр. Бу эмиэ сөкүүндэ 14-15 метрэлээх үрдээх күүстээх тыал түһээри турар. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга манна субуота өрөбүл күн түүнүн 30-27 градус тымныы буолар. Күнүһүн 28-20 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 421-22, күнүһүн 19-23 градус тымныы буолар. Дьэ уонна соҕуруулар хаалуустарга билигин эмиэ сүрдээх күүстээх тибиилэр түһээри тураллар. Ол курдук бэнниэнньик күн сөкүүндэ 12 миэтэрэлээх, оптуорунньук күн сөкүүндэ 12-15 миэтэрэлээх уонна сэрэдэ күн сөкүүндэ 11 миэтэрэлээх күүстээх тыал түһэр. Онон бука диэн айаннааччылар бу кэмнэргэ айаҥҥытын тохтолун, олус диэн кутталлаах бу тымныыга маннык тыал суолгутун тибэн биһиэн сөп. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ түөр биэһэн икки биэһэн, күнүһүн түөрдүн тоҕус түөрдүн үс градус тымныы буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ түөрт түөрдүн икки түөрдүн биир, күнүһүн 39-38 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ түөр биэһэн икки биэһэн үс градус тымныы буолар. Күнүһүн биэһэн биир биэһэн уонна сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 34 дон, күнүһүн 39 түөр дон градус тымныы буолар. Аны Халыман Нигер улуустарыгар. Халыман Нигер улуустарыгар эмиэ бу түүҥҥэ түгэр бу субуотаҕар өбүгэ түүҥҥэ түөр түөр дон аҕыс түөр дэһэттэ, күнүһүн түөр дон алта түөр дон үс градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр сүүрбэ тоҕус отут сэттэ, күнүһүн 33 30 градус тымныы буолар. Арктика улуустарыгар бу субуотарга түүҥҥэ 431-32, күнүһүн 28-29 градус тымныы буолар. Уонна бу сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ 425 сүүрбэ күнүһү 28 29 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу Арктика эҥэр улуустарга эмиэ күүстээх тыал түһэрэ турар. Ол курдук бэнидиэнньик, оптуорунньук уонна сэрдэ күн. Манна олус күүстээҕэ диэн бу бэнидиэнньик күн 17-22 миэтэрэлээх, онтон оптуорунньукка 23-28 миэтэрэлээх, ити буурка диэн аатырар, онтон сэрэдэҕэ буллаҕына 13 миэтэрэлээх. Онон дьэ бу үрдээх күүстээх тыаллар түһэнэн, онон эмиэ айаҥҥытын кэлэргитин бараргытын тохтотун. Аны күҥҥэ куһаҕан күннэр. Дьэ, былырыыҥҥы сыллар сылга үрдээх улахан куһаҕан күннэр буолбуттара. Күҥҥэ саамай ити эстиибит муҥутуур чыпчаала этэ. Билигин бу тохсунньуга кэлэн баран хайда эрэ сынньаммыт күммүт эмиэ биһиэхэ бириэмэ биэрэр курдук. Ол курдук холобура бу тохсунньу 20 күнүттэн 25 күннэригэр дылы барыта үчүгэй күннэр, иккирэ бааллаах, икки баалдан улахан ити киһи охсуута суох. Онон дьэ билигин барарга-кэлэргэ, сылдьарга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Бу кэлэр ситириэргэ дылы. Сайдам санаалаах сахам дьоно. 12 ыйга олордооччу, эргэ кэскили тэрийээччи, эргэ дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, саҥа саҕалары саҕалааччы, инники хардыыны иннилээччи, таҥхаһы, таҥха хаан тойон, бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Биэриибит устата эһиэхэ анаан интэриэһинэй сюжеттары, тустаах сүбэлэри, уонна рубрикалары анаан оҥорон, бэлэмнээн таһаарабыт. Ол курдук, сылгы иитэр, көрөр-истэр дьахтар билигин өрөспүүбүлүкэҕэ ахсааннаах. Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтооҕо Надежда Максимова былырыыҥҥыттан сылгы иитиитигэр ылсан бааза туттан саҕалаабыт. Киһи эрэ барыта санаммат түбүгэр бу буһа-хата сылдьар хорсун үлэттэн толлубат кэрэҥ арыкытта биһиги биирдэлээхпит Жанна Бурмистрова көрүстэ. Кэбээйиттэн төрүттээх Надежда Алексеевна Дьохсоҕоҥҥо кийиит буолан кэлбитэ үһүс сыла. Кэргэнин абаҕата Игнатий Михайлович икки биэтиттэн тэптэн, эбии суос хантыраагынан убаһа атыылаһан өссө оонньуу атыыр соноҕоһу тэбэн биэрэн, иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санаатын олоххо киллэрбит. Кэргэнин төрүт сиригэр Булгунньахтаахха эбээлэрин дьиэтин сөргүтэн, билигин манна бөһүөлэктэн үс биэрэстэлээх алааска күннэтэ түбүгүрэр. Ата сарсыарда турабын, кэлэбин. Бу оҕолорбун кытта кэпсэтэ, үөрэ-көтө кэпсэтэ, күүс-көмө буолаллар кинилэр, онно дьэ бириэмэм ааһар. Үлэ элбэх буоллаҕа дии. Молодец. Кэлэ, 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 кэлэ. Кэргэнэ анал байыаннай дьайыыга сылдьарынан бу күрүөнү-хаһааны Дьохсоҕон сылгыһыттара уонна кэргэнин доҕотторо күргүөм үлэнэн туппуттар. Надежда бэйэтэ көрөн турбат, ылсыбытын ыпсарар киһи буолан, маһын бэйэтэ эрбээбит, сиэрдиэлэрин хатырыктаан бэлэмнээбит. Үөрдүспүттэрин кэннэ улахан тымныы өһүллүүтэ көҥүлгэ ыытыам диир Надежда уонна хас биирдиилэрин таптыы ааттарынан ыҥырар. Кыра сылдьан аҕабынаан наар атын акка миинэн баран онно-манна баттыа басар этим. Сир астыы, от оттуу, мас саһаанныы диэн барар этим. Бу кэллэ кэллэ. Бу бу кэскилээнэ сылдьар. Маннык бурдук үөрдэххинэ, кини маннык сиир, үөрэнэр. Кэскилээнэ диэн. Инникигэ кэскиллээх. Кэскилээнэ диэн. Надежда быйыл Агростартап граныгар киирсэн табылыннаҕына саҥа трактор, от охсору кытта мунньар атыылаһыан баҕарар. Тыа хаһаайыстыбата үөрэхтээх буолуохтаах диэн именно ирдэбиллэригэр баар. Онно курс курдукка үөрэнэр эрэ хойутаан хаалбыт. Ону биһиги министерствобит бу манныкка киирэммит көрдөстөхпүтүнэ, биһи министерствобит өйүөҕэ уонна бу манныгы сыаналыаҕа, өйүөҕэ диэммит эрэнэбит. Хорсун кийиит эбии ылбыт сирин күрүөлүүр бу дьарыгын өссө сайыннарар баҕалаах. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Күндү көрөөччүлэр биир чаас устата биһиги кытары бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Ол курдук Саха Республикатыгар оҕо саас сыла биллэриллибитэ. Онон студияҕа бу темаҕа биһиэхэ ыалдьыттар баар буолуохтара. Уонна билиҥҥи кэмҥэ этно-музыка үгүс дьону угуйар, чуолаан эдэр ыччат бу төрүт культурабытын, төрүт тыаспытын-ууспутун саҥалыы тыыннаан эмиэ уратытык биэрэр оҥорор буолла. Ол курдук кэлэр сюжетка Сандалхан этномузыкальнай бөлөх үлэтин билсиэҕин. Биһиги республика Өрөспүүбүлүкэбитигэр музыкальнай бөлөх күнтэн күн эбиллэ элбии турар. Кинилэртэн биир чаҕылхай бөлөҕүнэн буолар Алтай, Тыва уонна Саха түүр омуктарын талааннаах эдэр ыччата холбоһон тэрийбит Сандалҕан этно-музыкальнай ансаамбыла. Бөлөх тэрийээччилэриттэн биирдэстэрэ Лариана Васильева санаатын үллэһиннэ. Уопсайа ансаамбылбыт иһигэр аҕыспыт. Үс тувин, тувин уолаттар бааллар, үс Алтай уонна икки хахабыт. Инструменнарбыт игин барыта биир тэтимнээх, хадары биир маннык күүс биэрэр эбит диэн санаатыбыт. Кырыымпа, ити алтайскай иккили, игил, игин ити бары тувинскай инструменнар барыта маны майгыннаһаллар эбит. Хэп топшур диэн ити бу уолаттарга бу бар. Атын омуктар биһи составпытыгар киириэхтэрин сөп. Онно биһи буоллаҕына инникибитигэр эмиэ былаанныыбыт монголлары кытта холбоһуктарга маннык ким ханнык инструмеҥҥа оонньуурунан кыттыһахтарын сөп. Оннук маннык бырайыактар инникибитигэр баар буолуохтарын сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Онно бу биһи бэйэлэрин эрэ биһи бу сахалар эмиэ алтайскайды ыллыбыт, тувинскайды ыллыбыт, алтайдар эмиэ сахалыы ыллыыллар, тувиннар эмиэ сахалыы ыллыыллар. Сандалҕан бөлөх ааспыт сыл сэтинньи ыйыгар тэриллибитэ уонна номнуо араас өрөспүүбүлүкэ таһымнаах тэрээһиннэргэ кытынна. Бөлөх кыттыылаахтара Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун артыыс уонна төрүт культура салааларын устудьуоннара, выпускниктара. Хабарҕа ырыатын тойугу кытта дьүөрэлээһин истээччигэ ураты энергия үөскэтэрин норуоттар икки ардыларынааҕы сөптөөх силбэһии киһи уйулҕатын космоска көтүтэр кыахтааҕын эт кулгаахпытынан иһиттибит. Фольклорбутун күүс буоллун диэн айбыппыт. Эркулун иккиэн санаабыт кирдээдьи Эркул Тадышевтын бу Алтайтан кэлэ сылдьар бэйэтэ. Сандалган диэн тыл күн хаамый сардаҥата. Мин онно бу Эркул главный туох бар буолуохтаахпыт диye курдук онно бары маннык киирэн, ким эрэ көҕүрэн, ким эрэ киириэ, ким эрэ көҕүрүө диэбит курдук. Билигин буоллаҕына народный инструменнары, аныгы инструменнары кытта рок эҥин тугунан оннук ансамбллар бааллар дии. Рок, этно-рок ансамбллар бааллар дии. Ол оннук иин диэн билигин идеялар киирэллэр. Оннук ханаалар киирэллэр. Оннук инникибитин оннук коллаборациялыахпытын баҕарабыт тэҥҥэ. Мария Дегтярева, Андрей Рукавишников, Харыстан Бурнашов, Саҥа күн, Дьокуускай. Саҥа үүммүт күнү үөрэ-көтө көрсүн, эһиги оттон бу сарсыарда үүттээх чэйгитин куттаҥҥыт, бу биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын. Кылгас угуйук кэннэ биэриибитин салҕыахпыт. Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, биһиттэн ыалдьыттарбытын бу студияҕа көрсөбүт. Ол курдук быйыл Саха Республикатыгар оҕо саас сыла диэн биллэриллибитэ. Онон бу санатан этэрэ пулаха үөрэхтээһин национальный бырайыак иитинэн 2023 сылтан оскуола уонна орто үөрэх кыһаларыгар иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр диэн баар буолбуттара. Биһиэхэ студияҕа баһасырды ыалдьыттыы кэллилэр. Оҕо саас сирдьиттэрэ тирэх киин салайааччыта Нюргиана Макарова. Итиэннэ Филипп Гаврильевич Охлопков аатынан Майа орто оскуолатын иитэр үлэҕэ сүбэһитэ Кэскилээнэ Петрова. Үтүө буолуохтун. Атын Нюргиана иитэн саҕалыахха, билигин бу Дьокуускай куоракка Россия моя история паркаҕа иитэр үлэ сүбэһиттэригэр үөрэх ыытылла турар дии. Бүгүн араата түмүктүүр күнэ буолуохтаах. Дьэ бу үөрэххэ үөрэх сүрүн ыытыллар соруга туохха сытарый, хас улуустан төһө учуутал иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр кыттыыны ыла сылдьалларый? Быйыл иккис сылын иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр кыһыҥҥы оскуолалара диэн ааттанан иккис сылын историческай паркаҕа дьаһал буола турар. Бу биһиги иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрбитин сыл хаҕаланыытыгар кинилэр Бу үлэлэригэр киллэриэхтээх саҥа сүүрээннэри, саҥа бырайыактары уонна опыт атастаһыытын тэрийэр биһиги сүрүн дьаһалбыт буолар. Ону биллэн турар, оттон манна биһиэхэ үрдээх элбэх иитэр үлэҕэ сүбэһит кэлэн кытта сылдьар. Барыта 28 улуустан 120 киһи кэлэн кыттыыны ыла сылдьаллар. Онуттан бу иитэр үлэ сүбэһиттэр ахсааннарыттан таһаардахха, биһиэхэ үрдээх элбэх иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр үлэлии сылдьаллар. Хэтте 120 оскуолаҕа уонна түрдөн орто үөрэх кыһаларыгар инньэгинэн оттон бу хас бырыһыан диэххэ хөбүй, хэтте бырыһыан киһи хабыллан манна кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Онуттан бу манна кинилэр үөрэнэллэрин таһынан бэйэлэрин кытта опыт атастаһаллар этеппитим курдук, уоннаттан доҕордоһон биир хамаанда, биир дьиэ кэргэн курдук буоларга туһуланар дьаһал буллаҕа дии. Онуттан былырыын хүрдээх көхтөөхтүк барбыта, хүрдээх бу мантан холобур биһиги ассоциация тэримиппит, иитэр үлэҕэ сүбэһиттерге, онно уопсайынан эттэххэ биһиги бу иккис сылбыт үлэтин түмүгүн көрдөххө иитэр үл сүбэһиттэр оскуолаларга иитэр эйгэни тэрийиигэ сүрдээх улахан сүүрээни, сүрдээх улахан хамсааһыны таһаардылар диэн этиэххэ сөп. Дьэн хачыгы онтон бу олортон биирдэстэрэ бу Майор оскуолатын иитэр үлэҕэ сүбэһитэ Кэскилээни Петрова буолар. Бу Кэскил оҕо бэчээтин кыһата былырыын сентябрь ыйтан оскуолаларга медиа школа диэн арыйбыта. Ол биһиги биирдэстэрэ буолабыт. Биир оскуолабыт иһигэр медиа киин үлэлиир Охлопков Ньюс. Үс хайысханан үлэлиибит. Онно Кэскил оҕо бэчээтин кыһатар ыкса үлэлэһэбит. Бу региональнай компаниян оҥорууга, видео уһуларга, статья суруйарга, репортер быһыытынан фотограф игин эйгэ профессияларын оҕолор баһылыы сылдьаллар. Хачыгынатын бу ааспыт сылга буллаҕа ди бу ахсынньыга 23 сылга дьоһуннааҕы кэпсэтии диэн бу анал номинацияҕа бүтүн дойдутааҕы күрэх хабаран кыайыылаах аатын сүктүн. Онон итиистиҥ арды болохтун бу күрэх туһунан билиһиннэр эрэ. Махтал болохтун. Бу күрэх иккис төгүлүн ыытыллар дойду үрдүнэн оҕо премията буоларын быһыытынан бу премияҕа оҕолор таһаараллар. Оҕолор эссе суруйаннар миигин номинируйдаабыттара. Ол түмүгэр анал номинацияҕа кандидат быһыытынан талылламмын тизер курдук видеоролик уһулан ыппыппыт. Ол түмүгүнэн бу Первый канал премията буллаҕа дии, спецноминацията кинилэр талан талбыттара диэххэ. Бу разговоры о важном диэн дьоһуннааҕы кэпсэтии дойду үрдүнэн былырыҥҥыттан киирбитэ. Хас понедельник аайы бастакы уруогунан оскуолаларга разговор о важном ыытыллар. Онно оҕо иитиитигэр бир басатан туран региональный компанияны, национальный культураны умнумуохха наада дии саныыбын. Ол иһин наһаа күүскэ үчүгдүк бэлиэтээн көрбүттэр баһылаах дии санаатым. Биһиги республикабыт бу региональный компанияммытын умнубаккаабыт, өрө тутаммыт, бу федеральный компаниян разговора о важном салҕааммыт, бэйэбит национальный культурабытын өрө тутарбытын. Онто иитэр үлэҕэ сүбэһит буоларыммытын ыйытыахпын баарбын билиҥҥи кэм бу ыччата, оскуола оҕото, эрдээх саастаах оҕо кини хайдах киһиний? Уонна кинилэргэ билиҥҥи оҕоҕо хайдах туох ньуччалатар бу подход сыһыан нааданый? Тын оҕо оҕо хаһан баҕар ханнык баҕар кэмҥэ наһаа билиигэ тардыһыылаах буолар. Оҕо барыта наһаа талааннаах. Бу иитэр үлэҕэ сүбэһит буолбуппун кэннэ оҕону кытары ыкса үлэлээн, оҕо талаанын арыйарга, бу араас хайысхалар бааллар диэн көрдөрөн, хас биирдии оҕону бэлиэтээн маннык творческай эйгэни тэрийиигэ күүскэ үлэлиибит диэхпин баҕарабын. Сипатын уонна билиҥҥи оҕо буллаҕына информация олох сайдыбыт кэмигэр сылдьар булаа дии. Онон булаҕына оҕоҕо эппиэттиир курдук иитэр үлэһит үлэҕэ сүбэһит эмиэ барытыгар бары сыстаҕас, хайдара маннык творческайдык көрөр игин киһи уохтааҕа буолуо дии. Нүргэни манна тугу эбэн этиэҥ этэй? Оттон иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр творческай уонна креативнай буолалларын туһугар биһи үрдээх элбэх үлэни ыытабыт диэххэ наада. Ол курдук буллаҕына республиканскай площадкаларга эрэ буолбакка, курстарга, семинардарга буолбакка, кинилэр бүтүн Россиятааҕы площадкаларга, бастыҥ площадкаларга диэххэ наада, университеттарга баран босхо үөрэнэн кэлэллэр. Ол курдук былаан оттон кинилэргэ проездтары төлөнөр, онно олороллоро били курска сылдьар кэмнэригэр инньэ гынан былааныттан биһиги саҥа кадрдары бэлэмниибит диэххэ наада, салайар кадрдары. Ол курдук була холобурдаан эттэхэ холобур иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрбит биһиэннэрэ директор Иитэр үлэҕэ директор холбуйааччы, атын да эйгэҕэ салайааччы буолбут холобурдар элбэх холобур бу икки сыллаах үлэбитин көрдөххө, инньэнэн булана биһиги бу дойдубут президена Владимир Владимирович Путин салалтатынан ыытыллар проект, кадрдары бэлэмниир проект диэххэ наада. Сөп. Наһаа үчүгэй, оттон бу үтүө сырда кэлэн ыалдьыттаабытыгар махтанабыт. Оттон бу эһиги көмөҕүтүнэн, сыраҕытынан эмиэ бу билиҥҥи ыччат бары өттүнэн эргиччи сайдыылаах, онуттан биллэн турар патриотическай өйдөөх-санаалаах киһи буолан иитэн улаатан тахсыа турдаҕа дии. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, оттон биһи биэриибит устун салгыы баран иһэбит. Ол курдук билигин хас биирдии дьиэҕэ салгыны ырааһырдар, салгыны сиигирдэр тэриллэр бааллар дии. Ону булааны хайдах талабыт, араас көрүҥэ барыта бар. Маныха маны хайдах талабыт, хайдах туһанабыт диэҥҥэ отон сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүн. Үтүө сырдынан бүгүн биһиги салгыны сиигирдэр ол эбэтэр атыннык эттэххэ увлажнителлэр тустарынан сырдатыахпыт. Биһиэхэ манна тураллар естественное испарениялаах диэн салгыны сиигирдэр тэриллэр. Уопсайынан увлажнителлэр икки көрүҥҥэ арахсаллар. Ол эбэтэр ультразвуковой эбэтэр естественное испарениялаах диэн. Манна биһиэхэ тураллар естественное испарениялаахтар. Кинилэр сүрүн уратылара кинилэр мебельгэ эбэтэр киһи доруобуйатыгар буортута суох, ол эбэтэр хойуу паар тахсыбат. Манна кинилэр маннык фильтрдаах бараллар. Фильтрдаахтар, ол эбэтэр кинилэр ууну ыраастыыр, уонна салгыны эмиэ ыраастыыр функциялаах буолаллар. Офсынан увлажнитель киһиэхэ туохха нааданый? Холобур, билигин биһиги кыһын оттукка киирэрбитигэр батарея холбонор. Батарея холбонон дьиэ салгына офсайынан кураанах буолар, ол иһин биһиги ону тупсарарга увлажнителлэринэн туһаныахпытын наада. Увлажнитель киһи доруобуйатыгар, тыынаргар, утуйаргар уонна даҕаны бу тирии нигин хатарыттан көмөлөһөр, харыстыыр буолар. Манна биһиэхэ үс модель турар. Бу Xiaomi фирма увлажнителлэрэ буолаллар. Кинилэр этэн аһарбытым курдук фильтрдаах буолаллар. Ону таһынан бу икки модельга уутун ыраастыырыгар кинилэр ультрафиолетовай лампалаах буолаллар. Бу модельга ультрафиолетовай лампа оннутугар ионы серебра диэн маннык кыракый шариктар олороллор. Бу шариктар нөҥүө кини эмиэ уутун ыраастыыр буолар. Ону таһынан манна уутун төһө кыалларынан ыраас ууну кута сатыахпытын наада. Биһиги уубут состава арый туох оҕус, ол иһин увлажнительбыт өр хулуспалырын туһугар биһиги хайаан даҕаны ыраас ууну тутта сатыахпытын наада. Ону таһынан манна бу икки модельга манна экраннаах буолар ортотугар. Ол экранынан эһиги төһө уу баарын, ханнык режимҥэ үлэлии турарын, эбэтэр дьиэҕит төһө сиигирбитин, салгыҥҥыт төһө сиигирбитин мантан көрөҥҥүт кэтии сылдьыаххытын сөп. Ону таһынан бу маннык термометрдар атыланаллар биһиэхэ. Манна эмиэ дьиэҕит температуратын уонна салгыҥҥыт төһө сииктээҕин көрө сылдьыаххытын сөп. Сыаналарын туһунан этэн аһарар эбит буоллахха, уопсайынан биһиэхэ увлажнителлэр кыракый остуолга ууруллар, үлэлиир зонаҕа туттуллар увлажнителлэр тыһыынча мөһөөх тоҕуһун тоҕустан хаҕалаан бааллар, онтон дьиэҕэ туттуллар ультразвуковой увлажнителлэр икки аҥаар тыһыынчаттан хаҕалаан бааллар. Онтон бу естественнай испарениялаах увлажнителлэр 9 тыһыынча 9 мөһөөх тоҕуһун тоҕустан хаҕалаан бааллар. Бу турааччылар биһиэхэ бу 12 тыһыынча 9 мөһөөх тоҕуһун тоҕус, 16 тыһыынча 9 мөһөөх тоҕуһун тоҕус уонна 24 тыһыынча 9 мөһөөх тоҕуһун тоҕус сокковой буолаллар. Ону таһынан бу увлажнителлэрбит биһиэхэ төлөпүөҥҥэ холбоноллор. Ол эбэтэр Mi Home диэн бу Xiaomi устройствота барыта холбонор приложениялаах. Онно холбуугут, онно төлөпүөнтэн төһө баҕарар эһиги эмиэ температураҕытын, влажностькытын көрө сылдьыаххытын сөп, ону таһынан режимнарын эмиэ уларытан биэриэххитин сөп. Дьиэ орто влажноһа 35-тен 6 оҥорлы буолуохтаах. Ол иһин эһиги холобур маны постоянно холбонон турбакка кинилэр бу влажноһы тутан турар режимнаахтар, то есть аһары тахсаары гыннаҕына кини тохтоон биэрэр, эбэтэр кыра буллаҕына улаатыннаран биэрэр, оннук эмиэ функциялаах буолаллар. Төһө түргэнник увлажняйдыыллары диир буллаххына, бу турар модель биһиэхэ 330 миллилитр час буолар. Бу модель биһиэхэ 600 миллилитр час, онно бу хаамай улахаммыт кини 1200 миллилитр час сиигирдэр салгыны. Уонна бу модель удобствота диэн туохтаах анныгар көлөһөлөөх, то есть саҕарыта хаджарга хайырга кинини маннык төһө баҕар тутан хаҕартыахха сөп. Уутун кутарга хайаан даҕаны маннык хаппаҕын арыйар наадата суох. Манна үөһээттэн кутуохха сөп барыларыгар. Ол эбэтэр бу төһө даҕаны экраннаах буолбутун иһин кини ууттан куттаммат, ол иһин төһө баҕар үөһээттэн кута туруохха сөп. Онно манна эһиэхэ индикаторы үчүгэй баҕатык көрдөрөн бириэҕэ төһө уу наадатын. Кылгастык кэпсээтэххэ ити курдук, дьиэҕит салгынын сиигин, билигин ыарыы тарҕана турар кэмнэригэр доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьан уонна барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабын. Үтүө сарсыарданан эһиги саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Ол курдук, Чурапчы улууһун ыччатын сэбиэтин тус көҕүлээһининэн саҥа арыллыбыт Game Club компьютернай клубка Counter-Strike диэн компьютер оонньуутун сэҥэрээччилэрин түмэр нэһилиэк иһинээҕи күрэх ыытылынна. Күрэххэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Күрэххэ барыта түөрт хамаанда кыттыыны ылла. Манна оскуола оҕолоро эрэ буолбакка, Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтун устудьуоннара эмиэ кытыннылар. Бэлиэтээн эттэххэ, Game Club компьютернай клуб ааспыт сыл алтынньы ыйыгар арыллыбыта. Саҥа тэрилтэ хаһаайыттарынан эдэр ыал Николай Захаров уонна Анна Саввинова буолаллар. Биһи клубпутугар күн аайы эдэр ыччаттар, оскуола да оҕолоро, орто да туохтаахтар кэлэн оонньууллар, дьоннорун кытта кэлэллэр. Кэлэннэр онно биирдэ эмэтэ төрөөбүт күннэрин ылаллар. Биһик игровой клубпутугар 10 компьютердаахпыт уонна 2 PlayStationнаахпыт. Эдэр ыччат кэлэн оонньуурун, сынньанарын курдук уонна манна Чурапчы улууһугар үөрэхтэр, тохтар иһин бааллар. Олору олор кэлэн сынньаналлар, билсэллэр, оонньууллар. Быйылгы сылга компьютер оонньууларын көрүҥнэригэр күрэҕи улуус ыччатын түмсүүтэ иккис төгүлүн иилээн-саҕалаан ыытта. Аныгы сүрбэ вирус үйэҕэ киирбит киберспорт саҥа көрүҥ салаатыгар салайааччы Сарыал Сивцев маннык күрэхтэһии туһааннааҕын бэлиэтиир. Холобура булан бу биһиги бу иннинэ бу хаас Dota 2 диэн оонньууга турнир ыыппыппыт. Онно улаан оттон материальнай базабыт мөлтөх оҕус этэ, ноутбуктарынан, оонньооччулар бэйэлэрин ноутбуктарын, девайстарын дьэ кэлэллэр да, билигин буллаҕына онно холоодоххуна бу Game Club-ка холобура үчүгэй баа уон компьютердар баар буоллулар, девайстара да эппиэттэһэр, онон оттон Чурапчыбыт улууһун киберспортун иннин күөҥҥэ анньан иһэбит. Түмүккэ бастакы миэстэни Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчытааҕы гимназия уонна Семен Андреевич Новгородов аатынан Чурапчы орто оскуолатын хомуур хамаандата кыайыылааҕынан таҕыста. Маннык күрэхтэр хамаандаҕа биир тэҥник үлэлииргэ бэйэ-бэйэни өйөөһүн, өйдөөһүн курдук хаачыстыбалары сайыннарарга төһүү күүс буолаллар. Яна Седалищева, Аман Винокуров, Саха телевидениета, Чурапчы. Оттон доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо бу тоҕоостоох эйгэни тэрийии судаарыстыба социальнай политикатын биир тутаах чааһа буолар. Спорт комплекстара, стадионнар уонна уопсастыбаннай суолталаах объектэр ким баҕарар сылдьарыгар табыгастаах гына оҥоһуллубут буолуохтаахтар. Самородок сөтүөлүүр киин 1998 сыллаахха тутуллубута. Маҥнай тутулларыгар доруобуйаларынан хааччахтаах дьон сылдьарыгар табыгаһа суоҕа. 2014 сылтан пандус тутуллан нэһилиэнньэ бары араҥата хааччаҕа суох маҥнайгы этээскэ дьарыктанар уонна теннистиир саалаҕа ааһар кыахтаммыта. Оттон иккис уонна үһүс этээскэ баар спортивнай мээчик саалатыгар уонна бассейҥҥа сылдьар кыахтара суох этэ. Күн бүгүн бу кыһалҕа быһаарыллан, үөһэ этээскэ таһаарар лифт оҥоһуллан, үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Биһиэхэ бу аттынан сылдьар буолар быһыытынан бу биһиэхэ лифтовый подъемник арыллыыта үрдэ улахан кыайыы дии саныыбын. Аты диибин булла дии. Онно тойдахына 2020 сыллаахха пандемия времятигэр биһи ровно ити проект көмүскээһини саҕалаабыппыт. Росатом бережливое производство диэн тугунан проегынан. Онно икки проект көмүскэммитэ. Ол икки проекка биирдэрэ улахан цифровизация диэн манна кэлбит дьон ахсааннарын ааҕар били автоматически ааҕар гына биһи карта киллэрбиппит, цифровизация киллэрбиппит, турникет киллэрбиппит. Ол аата биһи бу манна кэлэн дьарыктаммыт дьон ахсаанын биһи общее количество занимающихся по Саха Якутия биһи онно киллэрбит сөп. Онтон улахан били проекты була биһине бу доступность для маломобильной группы населения диэн проект этэ. Ол онтукайбыт сыала хараачыта манна лифтовой подъемник туруоруута диэн сөп. Ону биһи правительство өйөһүнэн министерство, би министерство, спорт министерство өйөһүнүнэн проект көмүскээппит эмиэ онно барытын биһи көмүскээмэ инвест программанан киллэттэриммит бу проект үлэҕэ киирдэ диэн этиэх умаран биһиэхэ быйыл онтон уон тахха колясочник биһиэхэ дьарыкка сылдьаллар бу самородокка аны кинилэр бассейнҥа буолбакка атын залга тренажерный залга спортивный залга дьарыктаналлар аны биһиэхэ бу үрдээх улахан. Қамы онна хаңа кәддиске тақсы дихан. Бурдах улахан ситиһи диэхпин баарабын. Тоҕо така бу ол селбах киһи условия хугуттан хылтаан спордунан дьарыктаныан баҕарар да кыайан кэлэр кыахтара суох дьиэлэригэр олороллор. Онтон билин көрдүлэр, биллилэр. Таһырдьа пандус баар, уонна бу подъемник туруорулунна. Ону мантан инньэ өссө киһи кэлэ дьоннор өссө доруобуйаларын тупсарына өссө элбэх киһи кэлэн манна дьарыктаныы диэн эрэнэ саныыбын. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, сарсыарда уһукта биэрээт биллэн турар мүлүүн сылаас уунан испитин иһэммит испитин сайҕыыбыт, итиэннэ эт истиини чэбдигирдэр хамнаныылары оҥоробут. Уонна минньигэс аһын аһыы хайаан даҕаны аһыахтаахпыт. Минньигэһин ааһан аспыт иҥэмтиэлээх буолуохтаах эбит. Онтон судургу уонна туһалаах сарсыардааҥы аһылыгы бу амтан биэриибитигэр көрүөҕүн. Сарсыарда белоктаах аһы сиир ордук. Помидордаах омлет киһи доруобуйатыгар эмтиэлээхтик дьайар. Биир сымыыты бу курдук алдьатабыт, кыра биэс хааһыны харахпытынан көрөн кутабыт. Салгыы үүт. Ханнык баҕарар, эбэтэр ото үүтэ суох буолуон сөп эрээри, хойуу буолар. Бэрт кыратык кутабыт, туустаан тумалаан биэрэбит. Үчүгэйдик буккуйабыт, убаҕас буоллаҕына кыратык овсянкабытын эбэн биэрэбит. Буккуйабыт уонна лаайкаҕа мас арыытын кутабыт. Һылыйбытын кэннэ уоппутун кыраҕа туруорабыт, хааһыбытын кутабыт. Тэҥ нии-бит үчүгэйдик. Хаппахтыыбыт. Ол бириэмэҕэ ким туох баайдааҕынан ылан салгыы астыыбыт. Миэнэ холобур помидор, сыыр, салаат. Аҕыйах мүнүүтэ туруора түһэн баран эргитэбит. Өссө биир мүнүүтэ туруора түһэбит. Саамай туһалаах аспыт буһар кэмигэр сыырбытын уонна помидору кырбыыбыт. Сыырбыт уулларын гына, анаабытын ууран туран бу курдук тэлгиибит. Хайдах баҕар сыыр барсар. Оһохпутун араарабыт уонна хаппахтыыбыт. Сыырбыт ууллубутун кэннэ ылабыт уонна олус минньигэс сыттаах буолан сиэхпитин баҕарабыт эрээри тулуйабыт. Уонна халааппытын уурабыт, бу клетчатка ол иһин төһө баҕар буолуон сөп. Уонна помидор, туус, кунжуттаах арыы уонна бүттэ. Минньигэстик аһааҥ. Найахы нэһилиэгэр олохтоох кыраайы үөрэтэр түмэлгэ Найахы народнай хуорун түмэлэ үлэлии турар. Бу түмэлгэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Ырыа куттаах Найахы нэһилиэгин олохтоохторо Саха сирин үрдүнэн наһаа нарын тойуктаах Найахылар диэн аатырыан аатыраллар. Бу дойдуну бүтүн Союз үрдүнэн ааттаппыт народнай хор бэрт соторутааҕыта 60 сылын туолбута. 1995 сыл Найахы нэһилиэгэр кыраайы үөрэтэр түмэл арыллар. Эһиилигэр 1996 сыллаахха хор историятын кэлэр кэнчээрилэргэ иҥэрэр сыаллаах, хорга ыллаабыт-туойбут дьон-сэргэ ааттарын ааттатар, үйэтитэр соруктаах, ол кэмҥэ олохтоох дьаһалта үлэһитэ, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, үтүөлээх учуутал Мария Петровна Винокурова кыраайы үөрэтэр түмэл иһигэр Найахы народнай хорун түмэлин тэрийбитэ. Күн бүгүн түмэл ыыра кэҥии, харалтата улаата турар. 2013 сыллаахха саҥардыллыы үлэтэ барбыт. Сүрүн ураты экспонаттар диэн буоллаҕына биһиги хорга хормейстердарбыт дьоммут Семен Васильев, Светлана Гоголева бу кинилэр ураты бэйэлэрэ айылҕаттан айдарылаах дьон буоланнар дьоҥҥо туох эрэ өйдөбүлү хаалларыахха диэбит курдук оннук уратытык кинилэр материаллардаахтар эбит сөп. Холобура Светлана Сергеевна бэйэтэ аҥардас хормейстер эрэ буолбакка кини артыыс, кини баянист, кини ырыаһыт, кини үлэ үҥкүүһүт, кини истэнньэҥ, кини наһааччы элбэх оҕолоох ийэ буоллаҕа дии. Бу дэгиттэр талааннаах ийэ киһи. Онтон төттөрүтүн Семен Гаврильевич буоллаҕына, оттон айылҕа оҥоһуутунан олох соҕотох олоҕун олорон тураабыта. Ол гынан баран кини үөрэҕэ да анал үөрэҕэ да суох буоллар, бу Найахы нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ буоллаа үксэ. Холкуос дояркалар, ыанньыктар, бостууктар диэбит курдук да үлэһиттэри мунньан бу күүстээх Хибилиҥҥэ бу народнай ааты сүгэр буолуон дылы кини саҕалаабыта. Народ хор төрүттээбитэ. Ол иннэ биллэн тураруттан норуоттан таххыбыт талааннаах эдьиийбит Анна Гоголева наһаа үчүгэй куоластаах ырыаһыт төрдүөнчэ ыччаты мунньан ыллатан турар. Онтон Семен Гаврилович кэлэн дьэ чахчы бу Олохтоохтук уонна грамотнайдык хоровой искусствоны сайыннаран күн бүгүн Найахы 60 сыл ыллыыр. Нэһилиэккэ оҕону кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт сирин-уотун историятын, чахчыларын биллин, үөрэттин, кэлбит ыалдьыттарга киэн тутта кэпсээтин диэн экскурсия ыытар үөрэҕи олохтообуттар. Кырдьык, оҕолор түмэл иһигэр баар экспонаттар ис хоһооннорун билэллэрэ, иэйэн-куойан туран кэпсииллэрэ киһини кэрэхсэтэр. Үтүө күнүнэн мин аатым Акакия Фрисенти. Мин хос эбэм хору төрүттэспитэ. Мин хос эбэм Роза Мария Васильевна, Бэкэрээйи Маайыһа. Кини кыра эрдэҕиттэн кылаһахтаах куоластаах ырыаһыт эбит. 1905 сыллаахха композитор Марк Николаевич Жирков кэлээдьэр хос эбэм ыллаабыт Найахы аһуохайын хоруйан баран кинигэтигэр бичэттээн баран таһаарбыт. Бу Найахы аһуохайа диэн. Аһуохайа Найахы народнай хоругар Санкт-Петербург куоракка куонкуруска ыллаабыта. Онно мин хос эбээм улахан кыыһа, мин эдьиийим Елизавета Егоровна Розина оһуохайы таһаарбыта уонна бастыҥ хор таһарааччы аатын ылбыта. Бу народнай хорга мин эбээм Изабелла Егоровна Розина эмиэ сылдьыбыта. Билигин мин ийэм Анастасия Васильевна эмиэ хорга ыллыыр. Мин эдьиийим Аделя оскуола хоругар ыллыыр. Мин бэйэм Чэчир оҕо саадыгар Үрээчээн хоругар ыллыыбын. Улааттахпына хайаан даҕаны Найахы норуотун хоругар ыллыам. Эбээлэрим, эһээлэрим суолларын салҕыам, болҕомтоҕо тииһин баһыыбырым. Светлана Сергеевна кэнниттэн Найахы хору үлэлээн, Кынат аниме хормейстер билигин Саха сирин араас муннуктарыгар бэйэлэрэ хордарын тэрийэн айымньылаахтык үлэлии сылдьаллар. Лыткина Екатерина Марковна, Саха, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, Саха Республикатын үөрэҕириитин, культуратын туйгуна Бочкарева Наталья Григорьевна уонна эдэр айылҕаттан талааннаах Протопопова Надежда Николаевна. Махата Аныгыскы сюжеккэ Найахы орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ кыраайы үөрэтэр түмэл экскурсоводтара, нэһилиэк историята оҕолор кэпсээннэринэн. Аскалон Семенов Арсен Степанов Саҥа күн Уус Алдан. Саха сиригэр кыһыммыт үллүктээн түһэр, холобура, мугутаан төрдүн үс сантиметрга тиийэр диэн бэлиэтээбиттэрэ. Ааспыт 23 сылга бу көрдөрүүнү лаппа куоһарбыт эбит. Куоһаран үгүс киһини сөхтөрбүт даҕаны, соһуппут даҕаны. Маны ыраастааһыҥҥа саамай сүрүн оттон биллэн турар бу хаары күрдьээччилэрбит, тымныыны куйаах ахсыбакка таһырдьа үлэлиир дьоммут буолаллар. Онуттан бу бэрт интэриэһинэй материалы бу туһунан салҕыы көрүөҕүн. Белый снег, белый снег засыпал город, глубоко залег в степи. Выходи, выходи скорей, кто молод, бабу снежную лепи, снег. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Наталья Трапезникова үрүҥ хаар туһунан толорбут ырыата Саха сиригэр эрэ буолбакка бүтүн Союз үрдүнэн биһирэммитэ. Поэт, ырыаһыт хаары ойуулаан, хоһуйан этэр эбит буоллаҕына, күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа үлэһитэ Саргылаана Никитина кыыдамныыр хаар төһө халыҥын, ууллуннаҕына төһө ууланарын быһаарар соруктаах. Кини станцияҕа баар анал мээрэйдиир үс тэрили бэрэбиэркэлээн орто көрдөрүүнү таһаарар. Бу күҥҥэ буоллаҕына хаар халыҥа Дьокуускай куоракка 106 сантиметра, былырыын баччаларга 33 сантиметр этэ. Уонна былырыын, конечно, хаһан да буолбатах үрдүк хаары бэлиэтээбиппит 5-6 сантиметр. А так была климатический справочника максимальный, максимальная высота снега 43 сантиметра этэ. Кыраһа хаар этэрбэс уллуҥаҕар сыстан иһэх буолбатын диэн пригороднай сэлиэнньэтин дворнига Анатолий Жандин кыһаллар. Кини кыһын устата төһөлөөх уһун тротуар хаарын сиппийбитин киһи сэрэйэр эрэ. Ити эрээри Анатолий Хатастааҕы сибиинньэ комплексыгар бурдугу таһан түбүгүрбүт буолан, билиҥҥи соругун үлэ курдук ылыммат. Убираю мусор, потом на улицу новую хожу, и на поток ухожу, и на берегу там убираю. Ну и так, когда дорожки убираю тут. Да, ничего, работать можно. Раньше-то я комиссар работал. Хатас, кули таскал, грузчик был. Үллүктүү батары түспүт хаар былырыын дворниктара эрэ буолбакка, нэһилиэнньэни эмиэ ыксата сылдьыбыттаах. Дьиэҕэ уу киирбэтин диэн ыал тэлгэһэ хаарын уулуссаҕа таһаарар үгэстээх. Ол эрээри суолу-ииһи алдьатар, аттынааҕы олбуорга халыйан киирэр диэн сыалтан итинник дьаһаныы бобуллубута. Олунньуттан ыам ыйыгар диэри куораты ырааһырдар үлэҕэ дьаһалта хонтуруола күүһүрүөҕэ. Бастакы үс ыйдаах үлэбитин ыытарбытыгар биһиги билигин контракт түһэрсэммит хаарбытын таһааран саҕалыахпыт. Ол үрдүнэн хонтуруол үлэтин ыытабыт. Олохтоох дьаһалталар хонтуруоллуулларын үрдүнэн, ол үрдүнэн буоллаҕына административнай комиссия, онно буоллаҕына отдел контроля за городским хозяйством эмиэ туохтары үлэни ыытар. Сэргэҕэ аҕалар түбүгүн туора илгэн, үтүөр үтүн көрдөххө, халыҥ хаардаах кыһын кэннэ өҥ дьыл буоларын ааспыт сайын туоһулаата. Иван Яковлев, Дьулустан Иннокентьев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үгүс дьон биһирэбилин ылбыт НВК Кубога бүгүҥҥүттэн саҕаланар, оттон сайаапканы хомуйуу билигин даҕаны буола турар. Ол курдук Кубок НВК собака mail.ru электроннай почтаҕа сайаапкаларгытын ыытын, эбэтэр аҕыс тоҕус сүүрбэ түөрт 463 24 14 нүөмэргэ эрийэн билсиҥ, суруйун диэн ыҥырабыт. Холобура бу эһиги нэһилиэккитин, бэйэҕит тэрилтэҕитин, улуускутун ааттатаргытыгар эмиэ үчүгэй кыах, онон кытаатын, көхтөөх буолун диэн ыҥырдахпыт буолуохтун. Өскөтүн эн тэрилтэҥ, нэһилиэгиҥ, улууһуҥ чөл олоҕу тутуһар, маассабай спорду көҕүлүүр буоллаҕына, НВК Кубогын иһин күрэххэ кыттыыны ыл, үлэҕин билиһиннэр, ааккын бүтүн өрөспүүбүлүкэҕэ ааттат. Сайаапкаҕын экраҥҥа көстөр электроннай почтаҕа ыыт. 8 924 463 24 нүөмэргэ эрийэн билис. Аргунов аатынан Тааттатааҕы оҕо искусствотын уһуйааччыта Александр Павлов оҕолору баяҥҥа оонньуурга үөрэппитэ быйыл 27 сыла. Бу кэм устата араас таһымнаах конкурстарга кыттан, иитилээччилэрэ элбэх ситиһиилээхтэр, эдэр баянистарыктары биһиги биир идэлээхпит көрүстэ. Киһи манна киирдэҕинэ тута сэгэс гына түһэр. Оннук истиҥ, сырдык, биир тылынан кэрэ уонна оҕо эйгэтэ олохсуйбут. Күннэтэ байааҥҥа оонньуур, биир дьарык күнүн көтүппэт оҕолор бу биэс, түөрт, үс сыл устатыгар сатабыллара чочуллубут, харахтара уоттаммыт, баҕаран туран манна кэлэ туруулара элбээбит. Саша Саҥа дьыл эрэнньинэ Народная мозаика конкурс гран-притын ылан үөрдүбүт. Өссө саас Сашалаах Леняны аан дойдуга биллэр виртуоз-баянист Александр Сироткин таба көрөн ситимҥэ тахсан онлайн үөрэххэ ыҥырбытын үөрүүнэн сөбүлэһэн, бу күһүҥҥүттэн уолаттар өрөбүллэригэ куйаар ситиминэн эбии дьарыктаналлар. Мэти конкурска народная мозаика сайыҥҥыны уонна фугеттаны оонньооммун гран-при буолбутум, сэттэ чоҕону кыайаммын бастаабытым. Александр Сироткин диэн Москваттан сылдьар үчүгэйдик үөрэтэр, аһаа ол фугеттаны кини биэрэн үөрэппитэ. Өссө биир атын ырыаны ылабыт, ылбыппыт үөрэтэ сылдьабыт. Ону манна кэлэн үөрэнэҕит бу өрөбүллэргэ бүтэр дьиэҕитигэр баран олорон өрөбүөр. Манна кэлэн үөрэнэ. Манна кэлэн үөрэнэр. Оччоҕун олох өрөбүллээбэт сынньаммат эбиккин дии, Саша. Да? Он кайгын өбүлүүгүн. Ленялар Сашалаах булан арыы туох була улахан оҕолор бэһис класса оҕолоро буоллаҕа дии. Онно ти үһүс класс иин оҕолоро оттон кыттыахтара буоллаҕа дии хүйэ баайа. Онно киһим буланы хаттах арчылларыттан буоллаҕа дии. Онтон ити буланы харахтары уоттаах кини бастаан хем биир оннук буолбат буоллаҕа. Дьүллээн бардаха, ылсан бардаҕына, хайаан кини булонньуур хайыыр буоллаҕына уже кини уже хайыыр интэриэстэнэр оҕо. Баяны кыайар буолуоҕуттан бу инструмеҥҥа оонньуур Леня Алексеев бастакы дьон иннигэр тахсыыта Харбалаахха өйдөөн көрөн баяҥҥа сыһыарбыт маҥнайгы салайааччыта Виктор Туманов такайыытынан буолбута. Оччолорго бу кыра киһи смуглянканы оонньоон соһутан турар. Дьоно салгыы сайыннарар баҕаттан кииҥҥэ көһөн, анаан-минээн Александр Павловка биэрбиттэр. Хастыы чаас дьарыктаннаххына маннык үчүгэй буолаҕыный? Үс чаас ини курдук. Үс чаас, икки аҥаар чаас. Күн аайы, күн аайы. Онтон дьиэҕэр байаан ылыаххын баҕараҕын дуу, байааннааххын дуу? Дьиэбэр ылыахпын баҕарабын. Но тоҕо этэйин? Пока бэйэбитигэр хоол иһитэ манна дьарыктанабын. Конечно, айылҕа биэрбитэ оннук патрулу оонньуур, но кини буланы төрөппүт поддержкалаан үлэлээн дьарыктанан хайаабыта иһин биир нята суолтата ордук элбэх. Уолаттара бу курдук аан бастаан манна ийэлэрэ, эбээлэрэ сиэтэн аҕалбыттар. Дьарык көдьүүһэ көстөрүгэр, оҕо дьоҕура чочулларыгар төрөппүт сыһыана, болҕомтото наһаа улахан суолталааҕын Александр Иванович тоһоҕолоон бэлиэтиир. Манна олус истиҥ, бэйэ-бэйэни өйдөһөр, доҕордоһуу эйгэ баара оҕолор сирэйдэригэр-харахтарыгар сурулла, тылларын тамаҕар биллэ, иһиллэ сылдьар. Билбэт этим баян ыштабарын. Эбэм киллэрээри кумута. Уонна хадырбыта үчүгэйдик баайытык көнньүөр этилэр ол иһин бэйэм сөбүлээбитим аххай. Ол иһин мин кинини таптыым. Конкурска сылдьа иликпин пока. Барыктааххын быһалаах Сотору барар диэн. Хоох кашыгын наоборот гынан Это илин сывыйар, тарбахтарын сыйабар, ана бутун сывыйар. Атын да, бутун. Манна бууран олорор. Да. Ото бу же көмүс тарбахтар димен. Тыйкын төһө харыстыгыты харыстаа диир Александр. Аха, харыстыыбыт. Илибит онногонон батарейка сывытабыт. То табакпытын иялердакпытын сразу первый помощь хайыбыт. Ол иһин тарбахпытын харыстыы дьон. Сүрбэ сэттис сылын Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар байааҥҥа уһуйар Александр Иванович бу кырачааннары уонна оскуоланы бүтэрэн барбыт выпускниктарын кытта өрүү ситимҥэ сылдьар. Үс уола байааны бастыҥнык баһылыыр, музыкант идэтин батыһар баҕаттан Новосибирскайга уонна Дьокуускайга музыка кыһаларыгар үөрэнэллэрэ эмиэ элбэҕи этэр. Тааттабыт баянист оҕолоругар саҥаттан саҥа чыпчааллары, олох тухары байаан алыбыгар дьоллоох уйдарыыны баҕарабыт. Манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Саҥа үүммүт күнэ эһиэхэҕэ үгүс үөрүүнү-көтүүнү, ситиһиини эрэ бэлэхтээтин. Онтон биэриибит бүтэһигэр саҥа клибы сүрэхтиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Табалаах орто оскуолатын образцовай Сулусчан диэн ансамблын толоруутугар Мин дойдум клиби көрүөхпүт Степан Юмшанов тылларыгар, Егор Неустроев музыкатыгар, Светлана Александровна Егор Ильич Бунестроевтар Дьааҥы улууһугар сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээн кэллилэр. Бу табалаах оҕолоругар бэйэнчэ ырыаны олохтоох автордар хоһоонноругар ырыа суруйан улахан кылааттарын киллэрбиттэрэ. Оттон бу түөрт ырыа клип буолан таҕыста. Олортон бу биирдэстэрин билигин сүрэхтиибит. Олох билигин көрөр клиппыт олохтоох автор Степан Юмшанов тылыгар, Егор Ильич Неустроев музыкатыгар буолар. Художественнай салайааччы Прасковья Потапова. Ону Дьааҥы кэрэ бэлиэ сирдэригэр уһуллубут үрдээх үчүгэй клибы көрүн сэргээҥ. Сулустар, дьыбар күн кустуһар. Бохсуһар.